8086 now. सुन्नुहुन्छ है मलाई सुन्नुहुन्छ you hearing me? Yes, sir. Yes, sir. Suniraj, sir. So 8086 is a 16-bit microprocessor. 8085 was 8-bit microprocessor. भनेको यहाँ चाहिँ यसको वर्ड लेन्थ हुन्छ नि मिनिमम त्यो बाइट अथवा मिनिमम यसले प्रोसेस गर्ने डकुमेन्टको साइज चाहिँ यसमा 16 बिटको हुनु भयो 2 बाइट र 8085 मा चाहिँ के थियो 1 बाइट 16-bit microprocessor means its internal registers and most of its instructions are designed to work with 16-bit binary word. Word means binary bit हरुको त्यो फ्लो हुन्छ नि हो त्यो फ्लोमा 16-bit लाई एज एन युनिट ट्रिट गर्छ अघि 8085 मा चाहिँ 8-bit लाई एज एन युनिट गर्छ चाहिँ 8-bit ले ल बीचमा सेपरेटर राख फेरि 8-bit ले ल बीचमा सेपरेटर राख त्यस्तो हुन्छ त्यो स्ट्रिङमा है यसमा चाहिँ 16-bit देन वनली सेपरेटर 16-bit देन वनली सेपरेटर भनेपछि एकैचोटी वात्तै के हुन सक्यो धेरै आउन सक्यो that means 8086 चाहिँ हामी देख्न सक्छौं कि यो faster microprocessor is comparing with 8085. Okay, it has a 16-bit data bus, so it can read data from or write data to memory and ports either 16-bit or 8-bit at a time. भनेको it has options. Most of the time, it reads or it treats 16-bit data. If it wants, it can handle 8-bit only as well. 8-bit means one register and 16-bit means register pair. Generally, most of the instructions designed for 8086 are for register pair. Okay, it has a 20-bit address bus. So, 8085 मा कति बिटको एड्रेस बस थियो 16 हो यहाँ चाहिँ 20-bit address bus 20-bit address bus means it can address any one of 2 to the power 20 that means 1 0,048 576 different memory locations यदि मेमोरी लोकेसनलाई ले के गर्न सक्ने रहेछ एड्रेस गर्न भनेको 8085 को मेमोरी लोकेसनहरु पनि अथवा यससँग युजर मेमोरी पनि के भयो बिगर भयो is comparing with 8085 each memory location can hold 8-bit data hence a 16-bit word we need 2 consecutive memory location यदि हामी 16-bit को कुरा गरिरहेको छौं भने एउटा मेमोरी लोकेसनले त 8-bit डाटा होल्ड गर्ने हो भने 8086 मा चाहिँ दुईटा मेमोरी लोकेसनलाई एट द सेम टाइम के गर्न सकिने रहेछ युज गर्न सकिने रहेछ युज गर्नु पर्ने रहेछ है ओके अब यहाँ इन्ट्रेस्टिङ कुरा छ इफ द फर्स्ट बाइट अफ द वर्ड इज एट एन इवन एड्रेस द 8086 can read the entire word in one operation. If the first byte of the word is at an odd address, 8086 will read the first byte with the one bus operation and second byte with another bus operation. तर बुझेर बुझेन बुझ्ने कुरै थिएन त्यतिकै कहाँ बुझ्नु जस्तो कुरा ल सुन फर एक्जाम्पल एउटा जस्तै एउटा मेमोरी रिड साइकल छ नि मेमोरी रिड साइकलमा त्यो मेमोरीको त एउटा एड्रेस हुन्छ राइट हो त्यसमा चाहिँ 8086 को कुरा गरिरहेछौं भने एट द सेम टाइम 2 मेमोरी एड्रेसेसको कुरा गरिरहेछौं व्हाई it can handle 2 memory locations with a single instruction right? तर कुरा के आउँछ भन्दा त्यो मेमोरी एड्रेस इवन नम्बर छ है इवन त्यसपछि अड आयो हो त्यो बेलामा चाहिँ सिंगल मेमोरी अपरेसनले के गर्न सक्छ भन्दा ती दुईटालाई नै रिड गर्न सक्छ हैन त्यो फर्स्ट एड्रेस नै अड छ भने त्यो बेलामा चाहिँ के गर्नुपर्छ भन्दा दुईटा मेमोरी लोकेसन छ भनेको मतलब इवन अड को के हुने रहेछ भन्दा जोडी बन्ने रहेछ अड इवन को हैन कि
इभन अड गरेर जोडी कन्जिक्युटिभ मेमोरी लोकेसन म अझै यो तिमीले कम बुझेको छौ भनेर फेरि बुझाउने ट्राई गर फर इक्जाम्पल हामीसँग 20002 भन्ने फर्स्ट मेमोरी लोकेसन छ भने यो त 2 र 20002 र 20003 अनि दुईटा मेमोरी लोकेसन छन् भने एट दैट टाइम त्यो फर्स्ट चाहिँ के छ इभन छ भने अब के हुने भयो यी दुवै मेमोरी लोकेसनलाई एउटा सिंगल अपरेसनले एउटै इन्स्ट्रक्सनले के गर्न सक्छ त भन्दा रिड गर्न सक्छ हैन 20005 र 20006 दुईटा मेमोरी लोकेसन छन् भने कहाँबाट सुरु भयो अडबाट सुरु भयो अब के हुन्छ त भन्दा 20004 र 20005 एक पटक रिड गर्छ 20006 र 2007 के गर्छ भन्दा नेक्स्ट साइकलमा रिड गर्छ यसलाई के भयो भन्दा 2 बस अपरेसन जरुरी भयो भनेको मतलब इभन अड को के हुने रहेछ जोडी हुने रहेछ मेमोरी लोकेसन फरवर्ड 808 The Intel 80186 is an improved version of the 8086. 8086 पनि फेरि इम्प्रुभ भएर 80186 भयो 80286 भयो 80386 भयो 80486 भयो र 80586 चाहिँ के भयो रे फेरि भन्छु मैले भेरी फर्स्ट क्लासमा माइक्रोप्रोसेसर भेरी फर्स्ट क्लासमा सम्झाएको थिएँ 80186 and improved version of 8086 ठीक छ त्यसपछि 80186 पछि 80286 आयो 80386 आयो 80486 आयो अनि 80586 आयो नि त्यो 80586 लाई के भनियो रे याद छैन तिमी के भनेर बाबु 80586 that was Pentium first computer है त्यसपछि 80586 आएन अब Pentium 2 आयो Pentium 3 आयो Pentium 4 आयो Pentium 5 आउने बेलामा फेरि के भयो ड्युल कोर आयो कोर 2 ड्यु आयो त्यसपछि आएर अहिले आएर के आयो कोर आई आयो कोर i3 आयो कोर i5 आयो i7 आयो i9 यसरी के भइरहेछ इन्टेलको माइक्रोप्रोसेसर अगाडि बढिरहेछ जुन माइक्रोप्रोसेसर अहिले हामीले पढिरहेका छौँ अथवा युज गरिरहेका छौँ त्यो 8086 को डेभलप्ड भर्जन नै हो अथवा 8085 को डेभलप्ड भर्जन हो 8085 को डेभलप भन्नुभन्दा 8086 को भन्दा बेटर देखिन्छ किन भन्दा अहिलेको सबै कम्प्युटरहरू 8086 कै बेसमा छन् तर यो 8086 लाई सबै बेसिक कुरा सिकाउने भनेको चाहिँ प्लेटफर्म डिजाइन गरिदिने भनेको 8085 नै right the program written for an 8085 is upward compatible to 86 is upward compatible to 80186 एकपल्ट एक्जाममा upward compatible and downward compatibility र upward compatibility को कुरा सोधेको थियो upward compatibility भनेको most of the operating systemहरु upward compatibility भएका हुन्छन् downward compatibility बेला बखतमा चाहिँ बनाइन्छ है जस्तो यो के भनेको हो भन्दा 8086 मा लेखेको प्रोग्रामहरु 80186 मा पनि रन हुन्छन् भनेको that is upward compatibility भनेको विन्डोज 2000 मा लेखेको हाम्रो डकुमेन्ट अहिले आएर विन्डोज 15 विन्डोज 17 मा पनि के हुन्छ भन्दा चल्छ अथवा विन्डोज 10 सरी के रे अफिसको कुरा गर्न गएछु विन्डोज 10 मा आएर पनि के हुन्छ चल्छ अथवा विन्डोज 7 मा बकाइदा चल्छ भने that is the विन्डोज 2000 is upward compatible to 80 कोही साथी जस्तो लाग्यो
होइन रहेछ बाहिरको जिल्लाको भएपछि तिमीहरूको साथी हो कि भनेको है The program written for 8086 is upward compatible to an 80186 ठीक छ यस्तो हुन्छ डाउनवर्ड कम्पेटिबल सधैँ हुनुपर्छ जरुरी छैन अपवर्ड कम्पेटिबिलिटी चाहिँ मोस्ट अफ द केसेस चाहिन्छ है भनेको मतलब 80186 मा लेखेको चिज 8086 मा चल्नै पर्छ भनेर ग्यारेन्टी गर्न जरुरी छैन तर 8086 मा लेखेका त हिजो बिहान लेखेर राखेका छन् नि त त्यो चाहिँ के हुनुपर्छ चल्न पाउने On the other hand 80186 is also having backward compatibility with 8086 but having some limitations अघि मैले भनेको थिएँ नि ब्याकवर्ड कम्पेटिबल त छ तर सबै चिजमा छ भन्ने चाहिँ So the frequency range for 8086 is not 3, not 5, but 6 to 10 megahertz. In between, that kind of 6 to 10 megahertz. So this is the block diagram of 8086 microprocessor. Let's have a look. It has two basic sections are broadly classified in two sections. One is EU and another is BIU. EU is basically close with microprocessor programming section or core microprocessor, and BIU is concerned with communication or instruction operation. Here, EU is execution unit, EU is execution unit, and BIU is bus interface. Bus interface unit नामै काफी छ इन्टरफेस भन्ने बित्तिकै यो पेरिफेरल डिभाइससँगको कनेक्टिभिटीमा बिलिभ गर्छ भने एक्जिक्युसन युनिट चाहिँ ALU लाई लिएर अब ALU र रजिस्टर एरेलाई लिएर एकैछिन यो फिगरलाई यहाँ हेर्नुभन्दा पहिला यसलाई यो लाइनलाई हेरौँ त The 8086 microprocessor is divided into two independent functional parts. One is the execution unit, which deals with the fetching, decoding, and executing the instructions. The BIU, bus interface unit, handles all transfers of data, addresses on the buses for execution. Data transfer को कुरा चाहिँ BIU and execution or calculation computation को part चाहिँ कुनमा EU मा 8085 has 8 general purpose registers. Sorry, 8086 okay. 8 general purpose registers labeled as AH, AL, BH, BL, CH, CL, DS, DL can store 8-bit data. They can be used as a register pair as AX, BX, CX, and DX for a 16-bit operation. हामी अघि यही भन्यौ हैन एउटा रजिस्टर चाहिँ के हुन्छ भन्दा 8-bit डाटालाई स्टोर गर्छ तर हामीले 8086 लाई यसरी डिजाइन गरेको छौं कि यसले रजिस्टर पेयरलाई एक्जिक्युट और युज गर्नको लागि चाहिँ इन्करेज गर्छ कसले 8086 There are two pointer registers stack pointer SP and base pointer BP. There are two index registers, source index and a destination. अब फेरि back to the original figure मा यहाँ चाहिँ के छ भन्दा तिम्रो AH को हाई अर्डर हो त्यो A को हाई A को लो B को हाई B को लो BH BL C high C low D high D low stack pointer base pointer source index and a destination index. These 8 registers are known as general purpose registers. We can use them as register pair if we are going to use these register pair as a single unit. At that time, we call it as AX, BX, CX, or DX respectively. ठिक छ यो रजिस्टर एरे भयो अनि यतापट्टि हेर ALU छ हो अपरेन्ड्स एन्ड फ्ल्यागहरु त्यही हो ALU मा हुने अपरेन्ड्सहरु दिनु पर्यो त्यसपछि ALU को रिजल्टसँग फ्ल्यागहरु रिफ्लेक्ट हुन्छ
सिम्पली के हुनु पर्यो भन्दा ALU र रजिस्टर एरे इन्क्लुडिङ कन्ट्रोल युनिट चाहिँ EU को पार्ट हुनु पर्यो एक्ज्याक्टली यस्तै फिगर हुनुपर्छ कोही जरुरी छैन ठीक छ त्यसपछि गएर BIU मा यो सेगमेन्ट्सहरु हुन्छन् यसलाई फेरि हामी हेर्दै गरौँ पहिला यसकै फ्ल्यागलाई हेरौँ 8086 flag registers so there are 9 active flags. How many flags were there in 8085? How many? कतिवटा फ्ल्याग थियो 8086 मा 8 ल ल ल ल ल ल ल ल के भने है के भने हाम्रो दीपक बाबुले 5 yes 5 flags in 8085 they were what carry flag zero flag auxiliary flag sign flag and parity flag right here also you can see the carry flag parity flag auxiliary flag zero flag and sign flag apart from these we do have more flags they are a trap flag is designed for trap interrupt non-maskable interrupt को लागि चाहिँ एउटा trap flag त्यसपछि गएर interrupt handling or smooth interrupt को लागि interruption को लागि चाहिँ interrupt flag IF TF DF is direction flag and the last one is overflow flag overflow flag means when your array or when your register is having overloaded data at that time the flag will be set and it what is the significance of overflow flag is to control or to save the microprocessor operation to be overflow out of control or exception handling the overflow flag चाहिँ exception handling को part है exception handling भनेर तिमीले C पढ्दाखेरि कतै पढ्यो होला exception handling भनेको चाहिँ हाम्रो एरर होइन कि कम्प्युटरको आफ्नै एररलाई ह्यान्डलिङ गर्ने काम चाहिँ exception 9 active flags what are the new features with 8086 then the new feature of 8086 is to use the queue to provide instruction pipeline हामीले त्यो फिगर पुरै बुझिसकेका छैनौं है तलको पार्ट EU पार्टलाई मात्र हेर्यौं अब हामी यो पढेर फेरि फिगरमा ब्याक जान्छौं while the EU is decoding an instruction or executing an instruction which does not require use of the buses the BIU fetches up to 6 instruction bytes for the following instructions. The BIU stores these prefetched byte of instructions in a FIFO register set called a queue. Queue is always a FIFO. FIFO means queue and queue means FIFO. First in, first out. When the EU is ready for its next instruction, it simply reads the instruction from the queue. बुझेन यो पुरै इन्टायर स्लाइडै बुझेन सर भन्न सक्छौ यहाँ हेर के छ भन्दा यहाँनिर क्यू छ 6 बाइट प्रिफिच क्यू देख्यो 1 2 3 4 5 6 यहाँ चाहिँ के गर्छ भन्दा BIU ले 6 वटा सम्म चाहिँ 8085 मा एउटा मात्रै इन्स्ट्रक्सन अब आउने वाला इन्स्ट्रक्सन को एड्रेस चाहिँ प्रोग्राम काउन्टरले क्यारी गरेको हुन्थ्यो ठीक छ but here in 8086 it has 6 prefetch registers okay and these registers can be named as a prefetch queue here we can store 3 instructions once EU executes its current instruction then the instruction from the queue will be fetched in FIFO order first in first out okay in this way the instruction can be handled through pipelining of instructions like when they are in the queue they are on the way to the execution right that is known as pipelining that is you queue को कुरा हो त्यसपछि गएर नेक्स्टमा
New feature, अर्को feature छ. The 8086 BRU sends out 20-bit address. So it can address any of 2 to the power 20 or 1. How much is that? 1 million byte of memory. However, at any given time, the 8086 works with only 4, 65, 536. That means 64 kilobyte segments within 1 MB range. Sir, यो स्लाइड त झन् एक कति पनि बुझेन. फेरि यहाँ के हुन्छ भन्दा होइन हामीले के भनेको छौँ भन्दा 8086ले 2 to the power 20 डिफ्रेन्ट मेमोरी लोकेसनलाई एड्रेस गर्न सक्छ. भनेको मतलब एकदमै ह्युज मेमोरी एड्रेस छ. त्यहाँ चाहिँ के गरिन्छ त्यो मेमोरी एड्रेसलाई भन्दा यसरी सिधै त्यो मेमोरी एड्रेसलाई युज गर्नुभन्दा को 4 वटा डिफ्रेन्ट युनिटमा कन्भर्ट गरिन्छ. हो 4 वटा सेक्सनमा कन्भर्ट गरिन्छ. हो त्यो 4 वटा सेक्सन चाहिँ 1 MB 1 MB 1 MB 1 MB को हुन्छ. अब त्यो 4 वटा सेक्सनमा कुनैमा कोड राखिन्छ, कुनैमा डाटा राखिन्छ, कुनैमा त्यो एक्सिलरी इन्फर्मेसनहरु राखिन्छ. Say, for example, those 4 segments are extra segment ES, code segment CS, stack segment SS, and data segment DS. Okay, this slide ला म एकपटक फेरि बुझाउँछु सुन्नु त. 1 MB memory छ. Out of that 1 MB memory, we are going to divide that memory to 4 equal segments having the size of 64 KB. Right? Now, the 64 KB, 164 KB is designed for extra segment. Another 64 KB is known as code segment. The third one is extra segment, and the last one is data segment. Extra segment ES, code segment CS, stack segment SS, and a data segment. Let's have a look with this concept with diagram. Is this visible? Is this diagram visible for you guys? Can you see this? सबै क्लियरली त बुझ्दैन होला, त्यही पनि ट्राई गर. म बुझाउँछु तिम्रो हैन. यो पुरै इन्टायर चाहिँ के हो त भन्दा 1 MB टोटल मेमोरी लोकेसन हो. यसमा चाहिँ के गरिन्छ भन्दा यो एउटा के हो त भन्दा डेटा सेगमेन्ट, अर्को कोड सेगमेन्ट, अर्को स्ट्याक सेगमेन्ट, अर्को के हो त भन्दा एक्स्ट्रा सेगमेन्ट. हो यसरी के गरिन्छ बीचमा अनि सेपरेटरहरु छ. यहाँ बीचमा सेपरेटर चाहिँ हामी यहाँ चाहिँ यो दुईटा यो बीचको सेपरेटर चाहिँ कुनै पनि सेगमेन्टको होइन. सिम्पली सेपरेटर युनिट हुन्छ. त्यो सेपरेटर एड्रेस हो त्यो. हो त्यो सेपरेटर एड्रेस चाहिँ युजरको लागि युजेबल हुन युजर एड्रेस होइन, त्यो युजर मेमोरी होइन. ठीक छ. सो यहाँ एकपटक हेरौँ त. 2000H बाट सुरु भयो 2FFFF सम्म डेटा सेगमेन्ट छ. बीचमा अलिकति ठाउँ यो राखिसकेपछि फेरि के छ 3000H देखि 3FFFF सम्म के छ अर्को कोड सेगमेन्ट छ. फेरि 5000 देखि यो 5FFFF सम्म अर्को सेगमेन्ट छ, द्याट इज स्ट्याक सेगमेन्ट. एन्ड 7000 देखि 7FFFF सम्म एक्स्ट्रा सेगमेन्ट. These 4 segments are specially designed for their own categories. Here, data segment holds data, code segment holds the instruction or code for the 8086 microprocessor. A stack segment handles the all information about stack or user memory, and extra segment is designed for the peripheral operations handling. Okay. All right. So at the last, the instruction pointer. Let's have a look with the first figure, the block diagram. What is that? Okay, here
CS, yes, you can see this. You can see these different segments: CS, SS, DS, and ES here. And on top of those segments, you can see instruction pointer, stack pointer, and source index and destination index here. Have a look these four things. Instruction pointer IP. The instruction pointer register holds the 16-bit address of the next core byte. Here, no program counter, but what? Instruction pointer. Something right? With the code segment. Stack pointer, ESP, the stack pointer register holds the 16-bit address of the memory location of the most recently used data, or recently data is stored on the stack. It is that it always points what? The top of the stack, okay? Not the element on the top, but top of the stack. Where you, if you want to add the data on the stack, you can add the data first and increment the stack pointer by 1. If you are going to retrieve data from the stack, first you decrement the stack pointer once and take the data out. Okay. And finally, there are two 16-bit index registers. Those are source index and destination. Next class ना ठिक छ ल आज म थोरै ढिलो भयो भने कभर गर्नुपर्ने चिज यही थियो आज हामी दिउँसोको हाम्रो ल्याब सेसनमा ल्याब नै गरौँ कति 1 बजे छ कि कति बजे छ अरे 1 o'clock कि 1 त्यसको लागि चाहिँ इफ यु आर having mobile device or smartphone, I would like to encourage you guys to have a laptop or desktop computer for your lab session. Okay, if possible, try to grab computer or laptop. सर 150 मा रहेछ 150. Okay, noted, no problem. We will see in 150 today for lab session. Bye bye. Cheers. Bye bye भन्दैन यार के भयो तिम्रो